Финно-угор егитъёслэн, а, вань асьсэлэн огазеяськонзы МАФУН но ведь, таяз гудырикошкон толэзе, августэ, Саранскын ортчиз 10-тӥ конгрессы. Кыӵе тӥ отын вал ведь, кыӵе валтӥсьёсыз юанъёс вал отын эскеремын? Саранскын ортчиз туж умой, вылӥ уровенен со ужрад, трос гожъямын вал прессаен но, собере пумиськонъёс вал. Мон туж шумпотӥсько, туннэ та ассоциацие пырисько кунгож сьӧрысь егитъёс, малы ке шуоно вал сыӵе дыр, куке со тунсыко ӧй вал ини кунгож сьӧрысь финно-угор егитъёслы Эстониысь, шуом, Финляндиысь. И вал сыӵе дыр но, куке, шуом, татчы пырисько вал, ну, сыӵе вот уже, зэмзэ вераны ке, трос егитъёс пырисько вал, кудъёсыз туннэ нуналлы уло Финляндиын, Эстониын, но соос асьсэос потэмын асьме Россия Федерациысь. И соос кутско вал дышетыны асьмемыз, кызьы кулэ улыны, хотя, шуом, соос эстонъёс но, финнъёс но ӧвӧл, отын соослэн валантэм интызы, и татын но соос ӧз шедьтэ асьсэдыз. И вот куке, шуиськом, излишний политизация мынэ, со туж алама. И егитъёсын кутско шудыны, соосты отчы-татчы кысканы, и соос уг валало, что соос шудонъёс луо та выллем огазеяськонъёсын, ужъёсын, ужрадъёсын. И вот туж потэ вал, тросгес проектъёс мед луысалзы, кудъёсыз герӟаськемын культураен, кылэн, и позитив тросгес мед луоз та огазеяськонъёсын. Интернет удысэз гинэ но басьтыны ке, адӟиськом, гожъясько, но тросгес одӥг но со адямиос, и озьы ик ӧжыт отын сыӵе позитивез, шуод-а, мар-а. Ой, сое лэсьтоно, дышетӥсьёсыз трос, а вот кин басьтӥськоз и сое радъялоз, вот сыӵеосыз ӧжыт. И соослы, вот сыӵеосыз вань ке, соослы, конечно, юрттыны кулэ. И со понна кылдытэмын таӵе огазеяськонъёс. И вот татын ик, наверно, кулэ вераны ни со пумысен, марлы кылдытэмын вал Россиын МАФУН, о. Тоже трос ведь пӧртэм. Огазеяськон, нимаз ещё кылдытэмын вал Россия Федерация ещё, о. Трос вераськонъёс вал, трос ченгешонъёс та бордын потэмын. Но туж ӵем пыриськылы ужрадъёсы, кудъёссэ ортчытъя калык куспо ассоциация. Вот тодӥськоды, а одӥг но со ымныръёсты, тусъёсты адӟиськод, тросэз соос пӧлысь егитъёс но ӧвӧл ини, 30 арыслэсь трос. И потэ вал сётыны луонлык шедьтыны асьсэлэсь выжыоссэс, шуом, тунсыкъяськыны кутскыны мед быгатысалзы со егитъёс но, кудъёсыз асьме Россия Федерациын улыса куддыръя уг но малпасько, соос финн-угор калык выжыосысь шуыса. И татын вераны кулэ, дыр, не только национальной элькунъёс сярысь, татын уж пуктэмын и нуиське, а со, шуом, улосъёсын, кудъёсыз национальной, шуом, сокем ужпумъёссы пуктэмын ӧвӧл. И вот куке Ижкарамы ортчиз, февраль толэзе ортчытӥм вал бадӟым семинар, кытчы пыриськизы 17 улос вылыосысь егитъёс. Вот тросэз лыктэмын вал нырысьсэ вообще таӵе ужрадъёсы, и соос малпаськыны, тунсыкъяськыны кутскизы асьсэлэн выжыосынызы. И валамон ини, таӵе выллем ужрадъёс соос одно ик кулэ, и егитъёс соку кутско ини асьсэлэн улон интыосазы кылдытъяны, шуом, асьсэлэсь проектъёссэс. И соин ик малпасько, если регистрировать карим ке, и штаб-квартира Ижевскын ик кылиз ке, ведь али со бордын ужаськом, трос татын политический, опять же, юанъёсты пуктыны кулэ, кызьы поддержка но, юрттэт но луоз. И соку быгатом, дыр, ортчытъяны пӧртэм ужрадъёс но и огазеяны Россия Федерациысь улӥсь егитъёсты. И соос но мед данъяськыса, кызьы Эстониын, Финляндиын улӥсь егитъёс, Венгриын улӥсь егитъёс данъяськыса верало асьсэлэсь шаерзэс данъяса, асьме егитъёсмы но озьы мед быгатозы возьматыны асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, проектъёссэс, и ми но быгатӥськом шуыса. Татын, конечно, юрттэт кулэ луыны асьме государствомылэсь но.